Okay, welcome back ביי מ'האלט סימן סמך בית, סעיף בית. סמך א' סעיף בית. זאגט די הייליגע מחבר, אשר אנכי מצווך היום, היינו לומר, בכל יום יהיה בעיניך כחדשים. יעדן טאג, גראדע אין בעלזא סידור שטייט עס יא, אז יעדע יעדע זאך ביי ואהבת, די אלע זאכן שטייט אזוי ווי שטייט פריער, יא, on top. א פעסטע סידור. שוין, און אשר אנכי מצווך היום, היינו לומר בכל יום יהיה בעיניך כחדשים, יעדן טאג זאל זיין ניי, ולא כמי שכבר שמע אותו הרבה פעמים, שאינו חביב עליו. יא? אז וואס? אז ס'גייט ארויף אויף די תורה, און פארשטייט זיך ס'גייט ארויף אלעס וואס מ'זאגט אין שמע, אז אלעס דארף מען זיך מקבל זיין אזוי ווי מ'איז ניי, און לכאורה אזוי ווי שטייט אז אין דעם ליגט אין דעם אלע 10 עשרת הדיברות וואס מ'האט נעכטן געזאגט מרומז, איז דא אויך דארף דעמאלטס לכאורה טראכטן אז מקבל אלעס פון דאס ניי. זאגט די הייליגע משנה ביוסף קטן היי אצלו, זיין ניי ביי אים, וכזה פרי מגדים שעל אחת כמה וכמה צריך שיראה להבין בכל פעם מה שאומר, ער דארף פארשטיין יעדעס מאל וואס ער זאגט, ולא לקרות במריצה כפי הרגל, די ווערטער פון קריאת שמע, ער דארף פארשטיין וואס ער זאגט עס, ורק לצאת ידי קריאה, ער זאל נישט זאגן גענוג זייער שנעל און ער פארשטייט נישט וואס ער זאגט. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ג', בקריאת שמע יש רמ"ח תיבות, נישט רמח, רמ"ח, ס'איז דא בעצם רמ"ח אברים, ס'פעלט דא דריי תיבות, צו משלים זיין זאל זיין אזוי ווי די אברים וואס א מענטש האט, כדי להשלים רמ"ח כנגד אבריו, אז ס'זאל זיין די זעלבע אזוי ווי זיין אברים, מסיים שליח ציבור, השם אלקיכם אמת, ענדיגט די בעל תפילה, השם אלקיכם אמת. חוזר ואומר בקול רם, און ער זאגט נאכאמאל הויך, השם אלקיך, what? וואס זיין, יא, מסתמא וואס דו טראכסט וואס שטייט שפעטער, הא? חוזר ואומר בקול רם השם אלקיכם אמת, ממילא זאגט די שליח ציבור נאכאמאל איבער, השם אלקיכם אמת. וואו איז דאס גיי? Okay. די וואס איז מיט השם אלקיכם אמת? ס'איז נאך דריי ווערטער, צוזאמען מיט נאך דריי ווערטער איז די איז דא די גענוג רמ"ח. ובזה כל אדם יוצא. ובזה כל אדם יוצא, און מיט דעם איז אלע מענטשן יוצא, ווען מען לייגט צו נאך דריי, איז דא גענוג, איז צוזאמען מיט דעם פאר יעדער מענטש. הואיל ושמעו מפיו שליח ציבור שלש תיבות אלו, מען הערט פון די בעל תפילה, בעל תפילה זאגט איבער, השם אלקיכם אמת. איז לויט דעם, איז פשט איז, קען מען נישט אריינכאפן נאך א זאך, אז א מענטש וויל let's say טון עפעס, whatever, לאמיר נישט געבן קיין שלעכטע משלים, יא, איז זאל ער, קען ער עס נישט טון ווייל ער דארף, ער דארף צולייגן קאפ פון די דריי ווערטער וואס די בעל תפילה גייט זאגן ווייל ער דארף עס האבן פון די בעל תפילה, דאס איז השלמה צו זיין רמ"ח איברים. ואם היחיד רוצה גם כן לאמרם עם השליח ציבור, אין איסור בדבר, אויב די א יחיד וויל עס איבערזאגן קען ער עס איבערזאגן. שוין, ואם הוא קורא ביחיד, אויב א מענטש ליינט עס פאר זיך אליין, ווי למשל, ער דאווענט נישט מיט א מנין, איז יכוון בט"ו וואוון, זאל ער אינזין האבן די 12 וואוון שבאמת ויציב וואס איז דא אין דעם שטיקל, איז דא 15, sorry, 15 וואוון, 15 times 6 שעולה תשעים קומט אויס 90, און וואס איז די number פון 90? והם כנגד שלושה שמות הוויה, שכל שם עולה 26, יעדעס מאל י' ק' ו' ק' איז 26, וארבע אותיות איז צוזאמען שלושים, מען קען מיינען אז מען האלט דא מיטן עפעס א אריז"ל'ס שער הכוונות דא, אבער דא איז א פשוט'ער שלחן ערוך. אז וואס? אז ס'איז דא חשבונות דא אז ס'זאל זיין כנגד דריי שמות, און דאס איז כאילו איך לייג צו דריי ווערטער. ויש עוד טעם אחר בדבר, די ט"ו וואוון עולה תשעים, צוזאמען אזוי האט מען געזאגט פריער איז 90, והקריאה, ליינען, נחשבת אחד. Okay, ס'איז א נייע מין וועג ווי מאכן א חשבון דורך ליינען. איז הרי תשעים ואחד, כמנין השם בקריאתו ובכתיבתו. והוה כאילו אמר השם. אדנע אמת, ס'הייסט מ'זאגט השם וויאזוי ס'שטייט איז י' ק' ו' ק', יא? און נאכדעם איז דא וויאזוי מ'ליינט עס, יא, אדוי, כ'ווייס מאי וויאזוי מענטשן זאגן, געוויסע מענטשן, אמת, די דריי זאכן צוזאמען איז 91, אנדערע חשבון. יש שכתבו, די כל ה, what? די כל הקורא קרי שמע ביחיד, יאמר קל מלך נאמן, אזוי ווי אונז ווייסן אסאך, יא, און אזוי שטייט אין אסאך סידורים שטייט יחיד אומר, אז אויב ביסט ביחיד זאלסטו זאגן טאקע קל מלך נאמן, אזוי זאלסטו האבן, איינע פון די פשטים איז אז קל מלך נאמן זאלסטו האבן דריי ווערטער. כי שלש תיבות אלו משלימים המנין של רמח והיא במקום אמן שיש לענות אחר ברוך הבוחר בעמו ישראל הבוחר בעמו ישראל באהבה וכן נוהגין. ס'הייסט בעצם לייגט ער דא צו נאך א זאך. אונז האבן דאך געהאט פריער, ס'איז דא מחלוקת צווישן די סוף סעיף ד' ביי סימן ס' און סעיף ד' איז געווען א מחלוקת די רמא מיט די מחבר צו נאך הבוחר בעמו ישראל באהבה ענטפערט מען אמן אדער נישט. איז דער וואס זאגט אז מען ענטפערט אמן נאך הבוחר בעמו ישראל באהבה זעהט אויס פון דא אז ס'איז א ענין צו זאגן נישט נאר צו קענען. דארט איז געווען די משנה ברורה האט געזאגט אז אויב איינער קען ענטפערן צו אז ווייל ס'איז דא א מחלוקת איז דא אסאך וואס זאגן עס צוזאמען מיטן בעל תפילה כדי מען זאל נישט דארפן זאגן אמן, די מחבר זאגט אז מען זאגט נישט, די רמא זאגט מען זאגט יא. איז איז דא אסאך מענטשן וואס פירן זיך אפילו אשכנזים געוויסע מענטשן וואס פירן זיך אזוי ווי די מחבר אז אפילו דו הערסט יא זאגסטו נישט קיין אמן, משנה ברורה זעט אויס האלט אז אז מען זאל זאגן צוזאמען אויב נישט זאגט מען אמן. הא? וואס די עולם? יא אבער ס'דא אמאל וועט א מענטש האלטן א פלאץ ווי יא די אלע די אלע זאכן. קיצור איז די איז די אדער לעצט א מענטש האט געענדיגט פרי איז דא אזעלכע זאכן so די דין איז אז ער זאל ער זאגט מ'זאל זאגן קל מלך נאמן קל יא ווייל דאס איז א' מ' נ' דאס איז אמן right? אין אנדערע ווערטער אז ס'ליגט אין דעם א ענין, זאלסט האבן די ענין פון יא די ענטפערן לויט דעם, עד כדי כך. ס'הייסט נישט נאר אז מ'קען, נאר מ'דארף. ווייל לויט דעם, די מנהג, די וואס פירן זיך ווי אוועקצולויפן פון דעם, איז די ענין וועסטו נישט האבן. okay? ונראה לי, ס'דא ביי אפילו ביי חסידים גראדע איז דא סטאלן, כ'האב עס נישט געזען אין סטאלין, אבער כ'האב עס געזען אין לויצק. אין לויצק דארט יעדער שרייט צוזאמען. אמן! שמע ישראל אזא גאנצע מצב די אמן. קיצור דארט איז אפיציעל יעדער שרייט צוזאמען די אמן. ונראה לי דמקום כשקורא עם הציבור לא יאמר קל מלך נאמן רק יאמר אמן. אחר שליח ציבור כשמסיים הברכה אלא לשיטתו אז מ'ענטפערט געהעריג אמן נאך די ברכה. וכן נהגן וכן נהגן ונכון היא. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ו', להשלים רמח, כדאיתא במדרש הנעלם, דאס איז א שטיקל בית יוסף, בית יוסף ברענגט אראפ דעם מדרש, פתח רבי יהודה ואמר, רפאות תהי לשרך ושיקוי לעצמותיך, התורה היא רפואה לגוף, וואס פשט אין דעם פסוק אז די תורה איז א רפואה פאר די גוף, ולעצמות בעולם הזה ובעולם הבא, פאר די גוף און פאר די נשמה איז עס א רפואה. דאמר ר' נהורא, אמר ר' נחמיה, בקריאת שמע איז יש רמח תיבות, כמנין איבריו של אדם, אזוי מ'האט געזאגט, ס'איז נישט דא אפשר פונקט, און מ'לייגט צו אפאר, והקורא קריאת שמע כתיקונו, איז כל איבר ואיבר נוטל תיבה אחת ומתרפא בו, איז יעדע חלק פון זיין גוף, יעדע אבר נעמט א, ווערט א, באקומט כח פון די ווארט, און אזוי ווערט ער אפגעהיטן און ער ווערט נתרפא. ודא רפאות תהי לשרתך, והלא בקריאת שמע אין שם אלא רמח, ריש מם היי, נישט רמח, תיבות, איז מאי תקנתיה, וואס זאל מען טון? אויף דעם זאגט רבי יהודה דא, תקנו שיהא שליח ציבור חוזר שלש תיבות, מען זאל צולייגן דריי ווערטער, נאכאמאל איבערזאגן, עמנו ה' אלקיכם אמת, כדי להשלים רמח תיבות על הקהל. וכל האומר שמע, קרי שמע, שלא עם הציבור, איז אינו משלים איבריו. האט נישט, איז דא א פראבלעם? ער האט נאר רמח, ער האט נישט רמח, דער וואס ליינט אליין ביחיד, נאר שחסר שלש תיבות שליח ציבור חוזר, איז מה תקנתיה, וואס זאל ער טון? איז יכוון בט' ו' וואו'ן. די 15 וואו'ן פון באמת ויצב, אם כל דא היה קורא עליו אבא. זאגט ער, ער זאל אינזין האבן דאס, און אפילו אזוי, היה קורא עליו אבא, האט אבא גערופן אויף דעם, מהוות לא יוכל לתקן. וחסרון לא יוכל להימנות, אז ס'איז א גוטע, ס'איז א גוטע, א שטיקל, א שטיקל זאך, א שטאטס זאגן השם אלקיכם אמת, איז מ'זינט צו האבן די 15 וואו'ן איז אפשר א שיינע זאך, אבער it's not, ס'איז נישט קיין עכטע תיקון, ס'פעלט אים עפעס. שוין. איז די דין איז אז אז ס'איז א שטיקל פראבלעם זאגט ער, אותם שלש תיבות קריאת שמע שליח ציבור חוזר איז לא יוכל למנות אותם להשלים לתשלום רמח כשאר הציבור, עד כאן לשון בקיצור, אזוי שטייט דא אין די מדרש. מסיים, סעיף קטן ז', איז געשטאנען דא אזוי אז די די שליח ציבור זאל מסיים זיין נאכאמאל השם אלקיכם אמת, והיחיד בלחש מסיים גם כן תיבות אמת, די יחיד זאל ענדיגן, זאגט השם אלקיכם אמת, אבל אחר כך, נאכדעם, אינו חוזר לומר אמת, כי אם שמתחיל ויציב, ס'הייסט זאגט השם אלקיכם אמת, נאך די חזן זאגט השם אלקיכם אמת, פאנגט ער אן ויציב, ונכון, כלקמן בסימן ס"ו, סעיף י' בהגה, און בעצם דארף דאס גוט לערנען ווייל ס'דא איינער אין בית מדרש וואס זאגט אמת ויציב, דארף מען פארשטיין וואס פשט אין דעם, מסתמא האט ער א שטארקע חשבון. אפשר יא, אפשר אויב מען זאגט. הא? נישט, ניין, אפשר יא, מ'דארף? אבער אזוי, לאמיר זען, let's get there, I don't know, גוטע שאלה, נישט, כ'קען נישט? מיין אז די עולם טוט עס נישט, הא? מיינסט אז יא? אה, okay, דארף מען וויסן. השם אלקיכם אמת, ובספר עשרה מאמרות. יא, יעצט די שטיקל, לאמיר זען. כתב ששליח ציבור לא יסיים בלחש בתיבות אמת. די שליח ציבור זאגט נישט די ווארט אמת. כי אם כשחוזר ואומר בקול רם. דאס הייסט, ער זאגט השם אלקיכם, ער איז שטיל, און נאכדעם זאגט ער הויך. ווען ער זאגט איבער די צווייטע מאל, דעמאלס זאגט ער די אמת. so, דעמאלס ביסטו מקושט די ציצית. לויט די עשרה מאמרות, איז ביסטו אזוי ווי רבי אהרן טענה'ט, ער פרעגט ווען קישט ער די ציצית, עס קען זיין לויט די עשרה מאמרות, ער גייט באלד ברענגען אז די גרא האט אזוי אנגענומען. לאמיר זען, כי אם כשחוזר ואומר בקול רם, ובזה ימצא חשבון רמח, דאי לאו הכי יהיה רמ ט. ער טענה'ט אזוי, בעצם די ווארט איז א צוגעלייגטע ווארט, יא? וואס טוט זיך דא מיט די ווארט? ס'איז א צוגעלייגטע ווארט בעצם. און איז די איז די שאלה איז וויאזוי וויאזוי מען לייגט וויאזוי מען זאגט די ווארט יא? so ער טענה'ט אז ס'הייסט די ווארט ווייל ס'איז צוגעלייגט, די reason any reason פארוואס מ'האט צוגעלייגט איז אבער מ'האט אבער גערעכנט מיט די מיט די חשבונות אז ס'איז part פון די חשבון דאס שוין נישט, ווייל אז נישט טענה'ט ער וועט אויסקומען צו סאך. אך המנהג כשולחן ערוך זאגט ער ניין, זאגט די משנה ברורה אז די מנהג איז אזוי ווי שולחן ערוך, שיש לומר גם בפעם ראשון אמת, שלא להפריד ביניהם, אונז ווילן דווקא יא עס זאל זיין צוזאמען, ואמת השני אינו מן המנין, די צווייטע אמת איז רעכנט מען נישט, אלא ברכת אמת ויציב היא. כך כתב הפרי מגדים, הא? יא. כך כתב הפרי מגדים, והגרא כתב שעיקר כעשרה מאמרות, אז וואס? אז די חזן זאגט נישט די ערשטע אמת, און ער זאגט נאר די צווייטע מאל שם אלקיכם אמת. די. איך בין נישט געווען זיכער ווי אזוי מען לערנט דאס, און איך האב געזען אז זיי ברענגען אז די, ס'דא וואס האלטן אז די משנה ברורה איז טאקע נישט געווען קלאר דא, אז ס'איז נישט קלאר דא וואס ער האט אנגענומען צו פסק'ענען, וואס די וואס די בעל תפילה זאל זאגן, און ס'איז דא אסאך אחרונים וואס מאכן א נפקא מינה, ווענדט זיך ווי די בעל תפילה איז, ווי די בעל תפילה האלט למעשה, ס'הייסט אויב ער לאמיר זאגן ער דארף ווארטן פאר א עולם, יא, דא פלעצער ווי די בעל תפילה ענדיגט, גענדיגט, ער פארט ווייטער, יא, ער ווייסט אז ער האט א מנין, פארט ער ווייטער. דא פלעצער ווי ער דארף זיך ארום דרייען ווארטן let's say א half א מינוט א מינוט, איז דעמאלטס ווייל ס'איז דא א הפסק, זאל ער יא דעמאלטס יא גלייך זאגן די אמת, אזוי שטייט אז רבי שלמה זלמן אורבאך האט געטון, מיט אגרות משה רעדט פון דעם, און אנדערע. חוזר ואומר, וואס איז געשטאנען דא חוזר ואומר? וואס איז געשטאנען דא ט? ט איז געשטאנען אז די בעל תפילה זאגט נאכאמאל איבער חוזר ואומר כדי צו האבן די השלמה, ובמקום שלא נהגו לחזור, אין מוחין בידן. השם אלקיכם אמת, ער זאגט איבער די ווערטער, ווי שטייט עס דא? אה. ולא יחזור גם כן תיבת אני, מען זאגט נישט פון אני, און כ'האב געזען די אחרונים ברענגען אז עס איז געווען פלעצער וואס האבן זיך יא אזוי געפירט. Okay. י א, י א שטייט אז אויב דער יחיד וויל יעצט איבערזאגן, איז נישט דא קיין איסור איבערצוזאגן, א מענטש מעג איבערזאגן השם אלקיכם אמת אזוי ווי די בעל תפילה. אבל אינו אומר אמת לחודיה עם השליח ציבור, קען נישט זאגן נאר אמת, אבער ער וויל נישט איבערזאגן השם אלקיכם, זאגט נאר נאכאמאל אמת, דהוי כשמע שמע, איז אזוי ווי ער זאגט צוויי מאל שמע, חזל זאגן אויף דעם אז משתקין אותו, והוי גם ואף על פי כן אין משתקין אותו אם שהה בינתיים אויב ער לאזט פלאץ אינצווישן, ס'הייסט ער חלומ'ט אינדערמיט איז נישט קיין פראבלעם. דא אסאך בריסקער וואס מ'קען גיין לעבן זיי און זיי זענען זייער פארנומען מיט די שמע, ער זאגט עס איבער פינף מאל שמע שמע, איך ווייס נישט וואס זיי לייגן דא צו, what they make out of it. איז בעצם אויב האט עס צוויי מאל גוט געזאגט איז אפשר א שטיקל פראבלעם, יא, אבער אויב ער זאגט עס יעדעס מאל משהו אנדערש, און אפשר טאקע לאמיר זאגן אז ער איז נישט יוצא, דאמאלס פארשטייט זיך אז עס איז נישט קיין פראבלעם. אבער אויב ער זאגט עס צוויי מאל maybe goes into this problem, but I think. איך ווייס נישט יא. נישט זיכער צו זיי האבן דווקא צו זיי trying to get to the right עין, נישט זיכער די חשבון. יא. ווי איז דיינע געזען? מיין טאטע פלעגט פארקויפן אתרוגים, I remember one guy בשעתו איינער איז געקומען דארט און ער האט געזאגט אז ס'איז דא אמאל איינער, זאגט ער, האט ער געזאגט צו די בריסקערס זיי זאגן שמע אזוי סאך מאל, זאגט שמע, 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 ער זאגט עס אבער אזוי סאך מאל, עס קומט נאך אויס די ערשטע איז געווען די best. האט ער געזאגט, sometimes ברענגט ארויס אתרוגים, זאגט ער, ברענגט ארויף אזוי סאך, יא, עס קומט נאך אויס די ערשטע איז נאך געווען די best, בלייב ביי די ערשטע, finished. מיינט אז די ערשטע קען נישט זיין גוט. בט"ו ו' איז געשטאנען דא אז אויב מען קען נישט, איז נישט דא, איז זאל ער אינזין האבן, ער האט נישט געהערט פון א בעל תפילה נאכאמאל, השם אלקיכם אמת, זאל אינזין האבן ביי די פופצן ו' וואס ס'ליגט פון אמת ויציב. ובערבית יכוון שאמת עולה במקום ג' שמות הנ"ל, די ווארט אמת גייט אויף די זיבן שמות, וואס הייסט זיבן שמות? So דא האב איך געהאט געזען, הא? יא. ס'הייסט ג' שמות, די פיר שמות, די דריי שמות און צוויי פון פריער, וואס דאס איז, די פשטות מיינט עס די וויאזוי די די שם הוויה וויאזוי עס איז בכתיבתו וויאזוי ס'שטייט, עד וויאזוי מען ליינט עס, און אמת, right? און ס'איז דא אין די עשרה מאמרות, ס'איז די זעלבע ספר ווי פריער, ער טענה'ט אז ס'מיינט אביסל אנדערש אין חשבון, האב איך געהאט געזען דא, אז ער מיינט, ער מסביר אז ס'מיינט, ס'איז דא אזוי, אמת איז אזוי ווי מ'זאגט אין קינדער חדר, יא? ס'איז די ערשטע אות, די מיטעלסטע אות, און צום סוף. יעדע איינס, די עיקר זאגט ער די ערשטע אות איז ווייזן די אייבערשטער איז כאילו די ראש פון די גאנצע וועלט, די סוף פון די וועלט, און די מ' גייט נישט ארויף אזוי ווי מ'זאגט אין די חדר, עס גייט אפשר די מיטעלסטע, די ווארט איז אז עס גייט ארויף מיין איך אויף מלא כל הארץ כבודו דאכט זיך, I think דאס איז די ווארט, און דאס זאלסטו אינזין האבן דאס איז אנשטאטס דעם, שוין, הרי תשעה ואחד אמן כמנין אזוי ווי שטייט פריער, יאמר קל מלך נאמן, אויב איז ביחיד זאל ער זאגן קל מלך נאמן, איינמאל געווען נבח די מנהג קודם היא אז אזוי צו טון, און ער זאגט דארט אז ער געדענקט נאך פון חדר ווי מען זאל, מען האט אזוי אויסגעלערנט, אז מען האט געזאגט קל מלך נאמן אזוי געשטאנען אלע סידורים. יאמר אמן. בעצם איז דא ווער אינטערעסאנט, כ'האב געזען אז די סידור, די סידור פון די רב, די סידור פון די רב שטייט נישט די, ער ברענגט א נייע מהלך, ער ברענגט א מהלך אז מען זאל זאגן אני ה' אלקיכם אן די ווארט אמת, אז א מענטש איז אליין זאל ער זאגן נאך א מהלך, איך ווייס נישט וויאזוי מען דארף טון למעשה. איך האב גראדע נאכגעקוקט די פסקי תשובות צו זען וואס ער זאגט, ער ברענגט עס נישט אראפ די סידור בכלל מיין איך, maybe יא, maybe I didn't see it, איך האב שנעל געקוקט, נישט געזען. אבער איך מיין איך האב נישט געהערט קיינער זאל אזוי זאגן, איך האב נאר געזען מענטשן זאגן קל מלך נאמן, מסתמא טוט די עולם אזוי. אפשר אין ליבאוויטש אנדערש, אפשר רבי שייע טוט אנדערש. יאמר אמן, דא שטייט דא אז מ'זאל זאגן אמן אינצווישן און דאס איז אויכעט יאמר רק יאמר אמן נאך די שליח ציבור, די ברכה, מכל מקום אין לימוד מזה לענין אם בירך על הפרי, דאס הייסט אז דו קענסט זאגן אמן נאך האסט געזאגט די ברכה. זאגט ער קענסט נישט פון דעם זאגן אז יעדעס מאל דו וועסט מאכן א ברכה אויף א פרי אדער שסיים ברכת המוציא ולא הוחל עדיין האסט נאכנישט געענדיגט, און בתוך כך סיים חברו עושה ברכה, אין די זמן האט דיין חבר אויך געענדיגט א ברכה, שיענה אמן אחריו, אזוי ווי מען זעט דא, אז דו ענדיגסט באהבה און דו מאכסט א אמן אויף יענעם, אין פרי מגדים ווייל ס'נישט קיין ראיה ווייל די תירוץ וואס מ'האט פריער געלערנט. מ'האט געלערנט די ווארט איז ווייל א ברכה אויף א זאך, אשר קדשנו במצוותיו וצונו, לתקוע שופר, איך ווייס לשמוע קול שופר, אדער whatever דו מאכסט א ברכה, מאכסט א ברכה אויף די זאך, מה שאין כן דא איז א ברכה אבער ס'איז נישט אויף קריאת שמע, ס'איז א ברכה וואס מ'דארף זאגן לעבן קריאת שמע. חיים מיכל בביר הגרא, סימן נ ט, אות י ב עיין שם והטעם הגה בזה, משום שהברכות לא נתקנו דווקא על קריאת שמע. וכן נוהגין, אזוי פירט מען זיך אז מען זאגט קל מלך נאמן אין פרי מגדים ואין מה שכתב ונדל אל לתחילה יותר טוב שיסיים בשווה עם השליח ציבור, ס'איז בעסער אז מען זאל ענדיגן אזוי מיט צוזאמען מיט די שליח ציבור, ולא יצטרך לענות אמן אחריו, מען זאל נישט דארפן דאווענען נאכדעם. יא, עיין שם. לאמיר לערנען נאך איין סעיף וואס איז נישטא קיין משנה ברורה, נוהגין לקרות פסוק ראשון בקול רם כדי לעורר הכוונה, מען פירט זיך צו ליינען די ערשטע פסוק קול רם כדי צו קענען מעורר זיין די כוונה. okay, וואס האבן מיר היינט געלערנט? זייער ווערי וויכטיגע מדרש הנעלם, עס כאפט א פחד אז מען זאל נישט ליינען שנעל, ער זאגט אז יעדע ווארט איז כנגד די אנדערע אבר, every time מען זאגט עס, און פארשטייט זיך זעט זיך אויס אז מען זאגט עס דריי מאל א טאג, פעלט עס די מענטש צו האבן דריי מאל א טאג, צו מחיה זיין אלע זייער איברים. דא קום איך בעטן א פערזענליכע טובה. איך האב לעצטנס צו טון א שטיק צייט מיט my joints and my bones. אויב איינער קען זיך אונטערנעמען to try to say every word slowly. איך קען נאר קאלע לייגן. יא קאלע קאליע מאכן. כדי פאר מיר and for everyone that even have much worse. חיות יוסף בן רבקה לאה. גרויסע שכוח, thank you so much.